Dyn ni yma yn meddiannu swyddfeydd Cymwystera Cymru achos mae Cymwystera Cymru wedi penderfynu cadw Cymraeg ail iaith system sydd yn amddifadu 27,000 o plant pob blwyddyn o sgil hanfodol o allu siarad Cymraeg. Mae gan Kirsty Williams cyfle i gwrthdroi penderfyniad Cymwystera Cymru ac ni'n galw arni hi heddi i gwrthdroi'r penderfyniad yna i creu un Cymwystera Cymraeg i bawb yn hytrach na cadw system sydd yn gadael cymaint o pobl ifanc i ni lawr.